Tala whātu tala whawala Radio Samoa le nei fo I tae au ma lola fo lau, alo mai o tala o leso tofi. O nei pia leo nua I pule ngā nui Hawke's Bay o leo sau tala, e ono vave whaapipi I mita o le suavai. Tala noa ina fuafuanga mamao o le pule ngā nui le vao le lua fe lua iwa, ma le lua fe tolu wha. Ma o se tausile nei o mataa upu o loo iai totonu ai maise, o lona whaatupeina. Lua I le 5 miliona lea ua whaanganga e whaapipi iai mita nei. O se fuafuanga wa vaavai iai le pule ngā nua nei pia I le mai a whaataitai Hastings, ma o lea fo iwa moli maule sui pule nua nei pia Annette Brosnan, o se polo keti e au ngā tele e iloa ai le te leo le suavai o loo whaau ngā. To e tautino se tasi o pulenga o loo I totono le li o pulenga I tolu o loo ngafa ma mea ai o loo tufa I whanau a onga. E le whai ngō fie sini o loo tau ma whai e au sia. Tautinonga nei le pula le Congress Group e le checkpoint ma o I o se tasi o le tolu kamupani le o loo ngafa ma le School Lunch Collective. Mea ai nei a whanau a onga na a mata lava a onga ma suinga fōu o le polo kalame le tupsangale nei. E le I misi se vai aso ma se whaitionga. Ma ua toe whaai loe le pula le Congress o lea ua amata tuli matai. Le te leo mea ai to toe mai a onga te itasi. Ma toe whaaso atu whaamatalanga nei I le matanga luenga wa onga. E leo mawhaiona I loa se ato ango mea ai to toe. Ai I se tasi o emaili na tu ina atu I le matanga luenga wa onga. O loo whaai loa I tu samale 5% mea ai la fua I whaamawina mai a onga I sisifo o au kilani. E se mai le tuai o mea ai ia onga o lea fo ina toe tautino le compass, e le whaamaonia po oni mea ai hala lea na ave I nisi wa onga. Wa whai mai ai le compass e ui o loo tau ma whai lava ia ngai I luma le au nanga pita I e fōringa mai, e le o lava. Whaase lau whaasfu ma le tolu a onga nei o loo whangaina I le Lunch Collective mo le se lau 2.5 afe whanau a onga. Na lave ina mai le pailate ana poina ua lavea le vaalele lai titi a o tū lau I le malai vaalele I tauranga. Late le tū lai valu ana pō le ana tupu wai ma I reporti le tīnei mū, whaafetaia le I mū le vaa, ma o lea fo I sa na o le pailate nei tutono le vaalele. E tuu whaatasia tāna le tae au lo I whale mai I tauranga le pailate ma I whaapea e le I whaingofie le tau mawhainga e ave e se mai le vaa. Whaau au peo na sa sono le afi Northland, ma e tu sama le fitu se fulu eka le mamao lea ua o iai. Te ole lua I lea wauli ana nafi le ana ripoti e le mule nei le ofisa le tīnei mū. Ma o loo toe whaau au I le tau nei ngā luenga le tīnei mū. Na ngā lulu e fo I malo e ave e sea mai ai ngano nofo lata I Waipoa River, ma o le ripoti lata mai. E le ai se fale ua whaalea ina na o na maua lunga lava o le tūlanga la matia. Whai mai e le tīnei mū. O le mule nei e fōlinga mai e umi se taimi e tau mawhai ai ma a o mālolo ai ngā lue ngā sui o le ofisa I taimi o le pō. O le alava o lo iai nisi o le awhai ngā lue ngā e leoina. O le fitu se fulu eka o tā ua mai o le ua o iai le mama o le afi e fōlinga mai e whaau au pia o na susolo. Matala muli, so e le pule ngā nukwa au ki lami ta I whau e le I le si talaina ma o se whainga ua whaia ona o le whaatupu la I o ta I whau whio I solo. Ma o so whaia I tangata I le tele o vāinga le ai. E tu sama le 5 se lau pepa o whaasalanga o le utu uatu I tangata e ana ina ta I whau. Tu sale ma le tolu se lau te alai te tau na tutongi mo le whaasalanga ona o le si talaina o ta I whau. Whainga le nei mo le ua I taimi o le a whaasala I le pule ngā nuu tangata e ana ina ta I whau. Le alawa e whaawa u peona le usi ta ia whaamanatu maa wanoa na tu I ai. E le si ta lai mea ola nei. I le vao le lua afe lua tolu ma le lua afe lua whaana tau a awa e le pule ngā nuu. Le se fulu 5 afe se lau whaasfun ma le ono reporti o ta I whau o le o whewa I solo I lungo a wala. Ma o to tonu lava fo e le periota lava le nei e tasi na alua I lunga I le 2% le telo tangata e oso whai e ta I whau. E whai ua tuaitala la Radio Samoa le nei fo I tae au, manu ia le aso.